Allaye hítarar mehénnot loiyaré Rohingya koumor kamiyabi aní douk, yián dua gorír. Yar baade hotá hoitó saidde kamiyabi hoóde híyan, asasi hoóde siz ziyán asé, híyan loiya zodi nolor héng hoódde óile, ehón zin Arkanor zobinor mazé Rohingya fuain Arkan Rohingya Salvation Army asé, héndilla 1000 party zodi aiyér héng hoódde óile, 1000 party zodi mehénnot gorér héng hoódde óile, loiya zodi nolor héng hoódde óile, dec ola dec nolor, gór ola górot nozaitó sar héng hoódde óile, zin gór ola háñcot tái zaitó sar, dec ola ar zonor decór mazé zodi gulam boni tái zaitó sar héng hoódde óile, ze dun mehénnot gorí aibó aiyók, ze dun mehénnot goríbo gorók, híyanor mazé kamiyabi noóibo. Kiyólla dahá zadde dec bidecór mazé bekkúne Arkanolla activist só Arkanolla ham gorér, moulana só Arkanolla ham gorér, mastor só Arkanolla ham gorér, leader buli hoó Arkanolla ham gorér, public buli hoó Arkan, Arkan, Arkan héng hoór. Tó zodi añára bekkúne zodi Hindur fua loi, Musolmanor fua loi aré hoó fara efán, héndilla zodi óir héng hoódde óile, abar Hindur fua de Musolmanor fua hoó fara héng hoódde óile, Hindur fua loi Musolmanor fua loi bóle hoó fara, hoóde Allah toriba boro no moriba boro sai. Tó Hindur fuare Allaye far goráibo de, Musolmanor fuare Allaye far goráibo de. Héen no ni? Tó Hindur fuare de Musolmanor fuaye hoóde age tui za, age tui za. Tó Hindur fuaye ekinor sáte Bogwan basaile céng hoiye, tó Bogwane basai faribó né Allaye basaibo de. Tó íte ekinor sáte giyé Allaye hoóde de ítare far gorái diye kiyá imtihan, Musolmanor fuar imtihan saát diri. Tó Musolmanor fua hoóñt uçíbar cómot hoóde Allah basaic. Mazótti zaiyaré hoóde Bogwan dhoór fallaiya Bogwan basaic. En zoto mazé hoiyé thollor gorí fori giyé. Héen no ni? Tó añára ei zodi dec bidecór mazé Hindur fua de Musolmanor fua ói ze hoó fara efán gorí aré, bekkúne Arkanolla ham gorér héng hoór. Tó ze ziyót asé yían mazé zaré te zar zomirottú te ejazot giya faiba, juab faiba. Ze ziyót asé híyanor mazé tái zaibolla zodi báfor héng hoódde óile Arkanor zobinor azazi Allaye dibo né, zobin híyan Allaye añáráre diyé de híyan añárar zobin. Hon hálotor mazé félai aiccí, hon hálotor mazé Arkanor zobinottú oinno decór háñcot mazé faraiyí, hon hálotot así, hon hálotot félai aiccí, híyanolla hondilla mehénnot gorá foribó, híyan añára zodi nizoré nize dúka dir héng hoódde óile Allaré honikka dúka di no fariyum, héen no ni? Hé hísafe añára zodi oinno decór mazé bekkún tái zaito sair héng hoódde óile decólla, decór mazé di faraite saidde haré, guaindilla noora, guaindilla gua hotá asé. Tó hé hísafe bekkúne zodi eklasor sáte zobin yían añár Allaye añáre diyé de. Añí honó ekkán golotir sáte yá no buzí, yá decór kodor no buzí aré, yá añí mojburir hálotor mazé dec yían tiyag goijjí. Ehón añára dec bidecór mazé táki aré buzí faridde obostár mazé ehón añáttu dec yían hámaha laibo, añálla laibo, añár fuaindilla laibo, añár nosololla laibo. Dec hoóde híyan uggúa insánor pehcán. Meçi hoóde híyan uggúa insánor pehcán hámaha táka foré. Tó añára zedún koum dec bidecór mazé asé, honíkkar ekkán pehcán nái. Uggúa koum hísafe yá hoto dhilla forisoi diyaré, ekkán forisoi diyaré sola foré mogor háñcco. Tó zodi Arkanor zobin ziyán Allaye añáráre diyé, híyanor girós boni añára tái farir héng hoódde óile añárar ekkán pehcán asé héndilla. Tó hotá hoitó saidde mor báiyain, zedúkkun añára dec bidecór mazé así, añára hon hálotot así, hon hálotor mazé ham gorá foribó, híyan bekkúne hoói fare. Tó zodi na mui ar ekzonor decór mazé tái zaim boi, te Arkan ná loi dim, tó hálla loi diya forer, uggúa hotá nái niya. Tó uán hoitó saidde ziín Arkanor zobinor mazé self defense goródde fuain asé. Ruáingar fuain, gairetola fuain. Arkanor zobinor mazé bout bosór baade laçí dóijja ziín añára fuain dekír, fuain híin toiyar gorí dibolla, thim híin toiyar gorí dibolla, kessú murobbi ókkol kurbani óiye, ze ziyánot tákiba táko, social media hálot loiyaré bekkúne hoói faro de, kurbani óiye. Zetará kurbani óiye, hítarar moksód ki accíl de, cérof bana Ruáinga koum háñcottú alok óiyaré Arkanor zobinor mazé zouk, Ruáingar nosol ekkán hók loiyaré, cánti loi, kamiyabi loiyaré zindigi gorí farok. Yiánor moksóde hítara nizor foribar kurbani diyé, yahá tok foribar uddá tobo óigiyoi. Héndilla no ni? Foribar uddá tobo óigiyoi, hotouwá femili tobo óigiyoi, hotouwá endilla cúkkor hálotor mazé zindigi gorí faredde héndilla murobbi ókkol. Añárar amiror muhtarom. Moksód ki? Kamiyabi zindigi yiánoré tobahi gorí kurbani di félaiyaré, bou, fuain, maa, baf, beçi, fuain, bekkún, gór, bari, bekkún kurbani di Ruáingar cántilla buli hoiyaré, Ruáingga koumor kamiyabilla buli hoi, Ruáingga koumor zobinolla buli hoi, ar híba dec bidecót mazé, ziyán bidecór kamiyabi asé, híyanoré cúri di. Fuzzíyaindor kamiyabi, cánti kamiyabi, ín bekkún cúri di ar Arkanor zobin dóijje hon híba, hon hálotor Ruáingga koumolla buli Arkan zagar mazé ziyánor mazé asé. Híbar sáñti ziín accíl, hítara yó becbák manúic ódede koumolla kurbani óiyaré ziyánor mazé asé, bifotor mazé asé. Allaye hítara bekkúnore hefazot gorouk. Allaye zetará Arkanor zobinolla kurbani diyé, Allaye hítarar kurbanire kamiyab gorouk, hítarar moksódore kamiyab gorouk, Allaye hítarare Ruáingga koumor muúntun aní aró douk. Ehón hotá hoitó saidde, kurbani donor mazé hámaká ekkán faida táa foré. Faida táa foré. Faida hoilé, ya, baikká tuáñ hoitó saidde age. Ziín Bangladecór zobinor mazé hás gorí aré Arkan Ruáingga Salvation Army Arkanor zobinor mazé ham gorér, hítarar nam loiyaré Bangladecór zobinor mazé hodún manúic asé. Hók hotá buzí baade gail diya foille diyó, juab diya foille diba. Ruáingga koumor ziín nojuwan ókkol asé, ítara Arkanor zobinor mazé jan loiyaré kélar. Ze honó hálotor mazé, ze honó thaimor mazé Mog dhahair zalem asé de, ítarar loi maramari gorí. Hítarar nam diyaré Bangladecór zobinor mazé hodún manúic asé. Yahá tok hítarar hálot bekkúne hoi faro kiyá, Bangladecór zobinot hítara hon hálotor mazé ki gorédde, hon obostát mazé hítara nam estemal gorédde, hítara uitarare Arkanor zobinor mazé yían mazé félai aiyé, ítara monmani goríyaré nam bisiyaré hodún manúic Ruáingga koume, Ruáingga koum kiyólla Ruáingga koumottú nam bisiyaré adot, nam bisiyaré soler. Yahá tok dhoóñr manúic besabesi de gorér, dhoóñr manúic. Talac gorí soóren hoódde óile Bangladecór zobinor mazé, híjorotor zobin hoódde híyanor mazé, Bormár mazé ziín dhoóñr dhoóñr tabbe asé, tabber fuainde pawar estemal gorér ehón. Hár nam diyaré, ARSAr nam estemal goríyaré. Ziín kemor mazé asé, hér bútore yó ódede ki hár nam di, ARSAr nam estemal goríyaré. ARSA hoóde íba Arkanor zobinor mazé jan loi mal loiyaré kélar, ere tabber fuain asé de hítara ódede ARSAr nam diye, ARSA loiyaré héndilla ham gorédde hodún manúic asé de hítarar foriso diyaré, hítarar pawar loi, hítarar loi ódede tabber sistem zibá Bormár mazé, zibá Ruáingga koumor zobin háli gorí félaiye, torika zibá loiyaré, híba ódede Bangladecór zobinor mazé kéla híba ódede soler. Hoilé mottor guccá uçíbo no bekkúnottú. Zetará buzé ítarattú guccá no uçíbo, zetará no buzé ítarattú guccá uçíbo, héndilla. Híba ki? Híba añára Ruáingga koum. Añára Ruáingga koumottú gulami fit ói giyói. Añára Ruáingga koumottún ador muhábbot ziyán Arkanor zobinor ador muhábbot asé, híyan mucá óriya homi giyói. Híyan ebbe uçí giyói héen hoilé de manasa. Gulami mukammal bábe fit ói giyói. Híba hone goijjé? Bormá zalem hókumote goijjé, yá baade zalem Moge goijjé, hás gorí ar Arkanor mazé zalem Mog asé de hítara goijjé. Tó ziín Bormár mazé tabbe asé hítara, tabber fuain asé ítara. Bangladecór mazé ze sistem híba salu nái asé. Bangladecór mazé zodi ziyán Islami torika ziyán asé, Ruáingga koumor nojuwan asé de hítara, nojuwanor murobbi accíl de zetará kurbani ítara. Hítara ekkán Islami sifot loiyaré, Allar nobir torika loiyaré ekkán ham toiyari goijjé, ziyán Allar nobiye goijjé, híyan toiyari goijjé, ziyán sáhaba keram ókkole goijjé, héndilla ekkán mani hók hári lofélaile híyanor mazé self defense gorá foré, jihad gorá foré, hé hísabe ítara Arkanor zobinor mazé laimmé. Arkanor zobinor mazé ham goré. Tarár nam estemal goríyaré zodi hítarar sapotar boni, hítarar nam estemal goríyaré zodi híjorotor zobinor mazé añára híjorot goijjí, héen hoiyaré, eçá hoté óile zindabad, ARSA zindabad, oçá hoté óile ARSAr guijja mara. Tó zodi híba gorér héen hoódde óile bekkúnottú aró behétor. Duniyar mazé gobáiyo, cákkiyo, héndilla honó ekkán proman no táker héen hoódde óile dui hañdor dui firistaye dekér, Allaye dekér. Allaye kamiyabi di faribó de hone? Allaye. Cánti di faribó de hone? Allaye. Woton di faribó de hone? Allaye. Woton dil de hone? Allaye. Híyanore añára nakodor goríyaré félaiyaré dáicci de hone? Añára. Híyanore imtihánor mazé fáisala goríbo de hone? Allaye. Tó iín bekkún Allaye dekér. ARSAr fuain Arkanor zobinor mazé fight gorédde héndilla zodi aró 1000 party zodi aiyér fight gorér héen hoódde óile, Allaye zodi híyanot koume zibá hálot soler híba zodi bodoli no aiyér héen hoódde óile, Allaye zar, ze koumor hálot hé koume zodi no bodole, zar hálot te no bodoler héen hoódde óile, Allaye bodoli no dibo héen hoi hoódde ulama keram ókkole. Héndilla zodi zar hálot te no bodoler héen hoódde óile refugee mazé Tabbér fuainde dhoóñr maincór ham loiyaré zodi power estemal gorér en hoódde óile, rifujir mazé tabbér sistem híba hoódde asé dé en hoódde óile, rifujir mazé Kiristanor power ó soler Rohingyar fuaindóttu en hoódde óile, rifujir mazé Mogbagir dalal ó asé dé en hoódde óile, rifujir mazé dehé cóo de borabor zodi borabor soler en hoódde óile, rifujir mazé maiyafuaindór maa baforé zulum gorí aró zodi héndilla maiyafua híbar baf mare ekkuare tobahi gorí, ziañta zogorá diyaré, búta dole zogorá diya fán gorí aró zindigi gorér en hoódde óile, tó Allaye híjerotor zobinor mazé híjerotor sífot yían zodi nuaner nize bade mehénnot gorí en hoódde óile Allaye híyan mazé kamiyab dibo né no dibo tó? Bangladecór zobinor mazé ziín ehón ódde, biya der, zerfuain biya der en hoódde óile, saitó zade hédin sol dagara diya forer, kura dagara diya forer, kura durus diya forer, solor durus diya forer, solor salon diya forer, kura salon diya forer, gurur salon diya forer. Tó híin zodi sistem híba zodi asé en hoódde óile, tabbér fuainde bisar gorér en hoódde óile, Bormar mazé zen kura diyaré bisar goijjé, hodú di bisar goijjé, naijjol di bisar goijjé, endilla tabbér fuainde bisar gorér en hoódde óile, uggúa zodi 70,000 thíkka mamala bisaror mazé zodi 50-60,000 thiya zodi utatte háfelar en hoódde óile, toi Allaye híyanor mazé kamiyabi honó aní dibo né? Báfi só na, no dibo tó. Tótolla hoitó saidde, ziyán hók añáttu lager, ziyán hók Allaye dibo, añí zodi Allah razi ó fán gorí no solir en hoódde óile, Allaye añáre kamiyabi de fán gorí ar zodi no solir en hoódde óile, Arkan Rohingya Salvation Armyr fíçor tuli dir en hoódde óile, hítarar uzu en gorí ar zodi sai tákir en hoódde óile, Bangladecór zobinor mazé 2, 4, 5 lak nojuwan ókkol zodi dec bidecór mazé zodi kessú dóiya, kessú bol kéloiya, kessú git goiya, kessú gan goiya, kessú karate kéloiya, kessú boxer kéloiya, kessú TikTok banoiya, kessú mani héndilla YouTube or link banoiya, hé halotor mazé zodi soler en hoódde óile, toi híjerotor sífot yían zodi no táker en hoódde óile Allaye kamiyabi dibo né añáráre? Honóin no dibo tó. Honóin no dibo. Tótolla hoitó saidde, mor báiyain, Arkanor zobinor ham gorír bekkúne héng hoór en hoódde óile, be ziyót asé yót. Power estemal baade, tabbér ziyán ekkán Moge edde Bormaye miliyaré añárar bútore ziyán ekkán giya golai diye, biyaram golai diye, híyan ebbe ziyót asé yót. Social media mazé saileyó, mui inor boro, mui inor en sinom, mui inor power, mottú endilla power asé de, mui e power de, mui e teamor boro de, mui e tonzimor boro de, mottú endilla de, Adom pujari asé, power estemal gorí asé. Dec bidecor social mediat, in bekkún asé. Bangladecor zobinor mazé ekbar direct Borma system. Borma mazé zin tabbér power loiyaré maincóre zulum goijjé, hín ódde Bangladecor zobinor mazé hín asé. Toi hín táker en hoódde óile kamiyabi doiya hone? Yían duniyai hár? Allar. Akérat hár? Allar. Insán ín banaiyar duniyait di feçaiyé de hone? Allaye. Toi cánti dibo hár átot? Allar átot. Kamiyabi hár átot? Allar átot. Toi Allar razi gorí farir en hoódde óile no faiyum añára. Zodi Allar razi gorí no farir en hoódde óile kiyólla faiyum? 1000 Arkan Rohingya Salvation Armyr zedún Arkanor zobinor mazé self defense goródde fuain asé, héndilla, hítarar héndilla 1000 team zodi dec bidecóttu zodi power asé, decóttu lamai de Rohingyar mafator mazé en hoódde óile kamiyabi Allaye no der en hoódde óile añára faiyum né? No faiyum tó. Tótolla zar halotoré tattú hom se hom bodola foribó. Kessú óile moton añára age añdá accílam. Ehón tó hom se hom kessú fot dekír. Kessú fot dekír, duniyai dekír de ni. Añára Rohingya koumoré sáit goríbo en hoódde óile hákikot hotá hoódde hákikot. Rohingya koume dec félai diyé de kiyólla? Dec félai dibar héndilla ki? Híjerot goittó hoóide toiyari óibolla. Dec yián aññí hórai no farir, bol loi hórai no farir, hé halotor mazé añáre zulum gorér, maa boinain, maiyafuain, bura manúic, biyarmiya manúic, híinolla zulum or. Hé hísafe hítararé ekkán zagar mazé sáit gorí eri baade nojuwan ziín asé híin toiyari óiyaré hók híanolla, zobin híanolla mukabela goríbolla híjerot héndilla hén hoiyé de fúinni de añára. Ehón zodi Arkanor zobinor mazé ziín ehón oddo 2016 baade, 17 baade, endilla zulum, yar age decótti dá foré de héndilla zulum óiye de, ehón duniyar hálot dekí de hísafe no. Ziín Arkanor zobinor mazé 2012, 2012-r agottú 91, endilla 93, ziín maramari óiye. Ziín zendilla hálot ókkol óiye, héndilla hálot India, Kacmirot, ere ure fottí din dec félai der né? No der. Kiyá hítattu dec kimot, añáttu dec kimot no. Hotólla aññí dec félai di faijjí. Mui yó bidecót hoó de. Hítarattún dec kimot, hítara meçir kimot buzé, hítara hókkor kimot buzé, hítara zobinor kodor buzé. Hé hísafe hítara maramari óileyó, 10 zon morok, fañs zon morok, mukabela gorok, zeddúr fare héddur, Allaré bisar der, yá nize mukabela gorér, yá nize toiyari gorér, dec félaiyaré no zagói. No zade hotólla hítara decwala boniyaré tái faijjé. Ebbere YouTube, Facebook agagura dekó to. Hár zagar mazé maramari híyanor. Ziín kaferor pawar asé, kaferor ge asé, homota asé, híyanor mazé musolman asé né, hámaha mair dor, híyan or. Dec félai de, cúri der né, no der. Añára Rohingya koume, ataiyaré sóna, Rohingya koumoré 71 rifuzi. 71 rifuzi óiye hoódde híbar mazé ki goríbo hoilé, saik goríbo. Tuáñrare añára saik goijjum, Bangali né Bormawi, Bormar né Bangladecor, tuáñrare saik goijjum. Héng hoiyé motor, ó bazi, saik goríbo bóle, héng hoiyaré dáiye goi. Dáiyonor maáni, dónor maáni ki óiye? Bangala tuáñra hé decótta no de yián sabut óiye de. Hé no ni? Híya baade hére zaiyaré Bangladecor mazé kessú zaiyaré guccá tuccá óiba. Bangladecor mazé zaiyaré dhail, tel, dud, hín tin faiyé bóle. Hé hísabe 91, 92, ki óiye, kessú dudor foçor mazé alla de aiccé, kessú ódode saik gorér buli hoi de aiccé, kessú ite kele zargói hoi mui de aiccé, ite de aiccé. Ki hone dec olaiyé, Arkainna kuwalaidde añára híniya. Añára Arkainna kuwalaidde híne. Hé durma de aiccé, de aiyaré 2 lak, 2.5 lak, 2, 3, 4 lak aigiyé goi, yá 1 lakottú bec Bangladecor mazé aigiyé. Decor mazé asé né? Decor kimot asé né? Nai. Híya baade añára Rohingya koum 1942-or bazai di di, di di, di di, di di, moloiye zargói, mastore zargói, zaniye zargói, baade zargói. Zetará híya mazé asé, hér bútore ziba salak kuwalar, íte bóle tabbe. E halot. Tuñí bekkún Allaye deikké de no ni añárar halot, tuñí bekkún Allaye deikké de no ni. Allaye deikké to. 2016-ot maramari óiye Arkanor zobinor mazé self defense goríya uiththé, hé hísabe híba loiyaré kiyólla uiththé de. Ibá añára lamba thaim dec félaiyaré dárgoi zulum gorér, hé hísabe añárar hók loi soli no farir, hé hísabe Rohingyar fuain hodún uiththé, híbaré mozbut no gorí, híbaré tobahi goríbolla fisali lamat táigiyoi. Hótara aiccé. Ek bosór mehénnot goijjé híyanot, hótara aiccé. Am zulum gorí félaiye, jenosaid goijjé, Bormar zalem hókumot loi Mog loiyaré, hás gorí Moge goijjé. Amirul Muhtaram Abu Ammar Jununiye hoódde no zaiyó, añáráre hozon mari faribó, 50 zon, 100 zon, 500 mari faribó de né. Lekin añára Rohingya koum de basiyum. Hé hísabe añára dec félaiyaré no zaiyum. Ó bazi kal no zaiyum. Ki añára batar dala asé de? Faraiyar de aiccé. De aiccé kiyólla añára maa boinainor izzot basai no farir, héng hoór, boinainore bolotkar gorér, héng hoór. Hé no ni? Héng hoiyaré aigiyé goi. Ai baade, macállah, TikTokot, Facebookot, nattot, bol kélat, bidec zat. Hé no ni? Ek ek zon ek ek halotor mazé fori giyé goi. Ar kessú ziín nosoli tabbir fuain asé Arkanor zobinor. Hítara ki goijjé ódode, sistem Arkanor híba banai, ódode tabbe gorér, bisar gorér, kura loi bisar gorér, thiañ loi bisar gorér, ARSA-r nam estemal gorér, hé no ni? Hé halotor mazé. Ar zibá Bormar mazé gorib maincór forezgar maiyafuain, gorib maincór akhlak wala maiyafuain, gorib maincór fordanocin maiyafuain, Arkanot ziín biya di no fare, tuangor maincór botla akhlaki hala añdá gucá no óiyo. Hín besa zar. Na? Ehón besa zaite zaite maiyafuar moórana, maiyafuar baforó moórana diyar beçi hangoré zena gorér gorér. Ehón ya zura gatá óibar fuañre fuañre yó kura gusso, goru gusso, rata kurar gusso, boli gorur gusso, sóolor gusso, hín diyaré zamailla, zamar fuañijjanolla, fuañijja zamalla hána diya foré. Tuáñralla, añárálla Allah razi óibo néki? Tuáñra añára kamiyab faiyum néki? Arkanor zobinor mazé zan dedde, ya fuain ziín asé, héndilla zodi 1000 thimo lamereng hoódde óile faiyum né? No faiyum to. Kiyólla? Allar nezamor mazé mozbut nái de. Yiántun ek bosór ódde Amirul Muhtaram kurbani ói baade Bangladecór hál halot loiyaré, Bangladecór zetór mazé Mog bagi ekka ekka sip der, zaga keliyar mikká, rasta keliyar mikká óiye. Nojuwan ókkol toiyari óibolla. Hér hár fara fara uggúa sistem banaiye. Kessú farattún manúic zar, ar kessú farattún híanoré blok gorí aijjé de asé. Kiyá? Mor pawar estemal gorí no de hotálla. Pawar estemal gorí no fare de hotálla, wasta dóri tabber pawar loiyaré kessú blok gorí aijjé, kessú híanor mazé zoiya nái, kessú boñal kélar keptin boinné, Eçé hottú Boalkálar keptin, eçé hottú zaiyaré ARSA, ziín ham gorér hoódde héndilla hodún, ARSA nam besedde héndilla hodún maincór loi át goijjé, gorí baade eçé hottú ARSA, eçé hottú Boalkálar filiyaror keptin, eçé hottú héndilla, eçé hottú héndilla, hé halotor mazé. Hé? Honó farattún, 200 300 farattún, bicittú doccán farattún saf gorí mehénnot gorér, ar fara uin nam diyaré asé, hé? Nojuwanoré zaibo buli hoiyaré thaim di táke, zoiya nái. Zoiya no. Kiyá? Ítattu Boalkálar diyan, hítattu biznesor diyan, hítattu maar bolotkari fora giyói, hítattu boinor bolotkari fora giyói, hítattu decór muhábbot fora giyói goi, hítattu háñcor muhábbot foida ói giyói goi, hítattu begairoti, buzdili bekkún noze fit ói giyói goi. Nam diye ki? Hijrot. Ham gorér ki? Jahiliyot. Alhamdulillah. Te héra Allah razi óibo niki? No óibo to. Arkanor mazé ziíne mehénnot gorédde nojuwan ókkol asé. Onora bidiyo dekór, Id milon Arkanor zobinor mazé manar. Te hítara zodi bosóra bosór mehénnot gorér héng hoódde óile, tuáñra zodi añára sáñt no dir héng hoódde óile, tuáñra zodi tarár fiçor uore zodi hosúri bazai dibolla buli hoiyaré céttu ór héng hoódde óile, Allaye tuáñrare añáráre kamiyabi dibo né? No dibo to. No dibo. Hijrotor zobinor mazé zodi jahiliyot táker, jahiliyot táker héng hoódde óile, kamiyabi honódin no dibo. Hijrotor zobinor mazé hijrotor sifot táka foribo. Allar nobiye hijrot goijjé de kiyólla, hijrot baade toiyari kengóri goijjé de. Híba zodi no táker héng hoódde óile, kamiyabi honódin no dibo. Héilla no ni? Totolla hotá hoiyé, age zaré tate sinon, zaré tate sinon héng hoódde óile, añí zulumor bazai diyaré aiccí. Zulum óiye añálla. Te héen hoódde óile, hon halot yián ekká gorí nizoré niyote sina foribo to. Acá gorí naraz taraz no óiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Age zaré te sinon. Añí hijrot óiyi de kiyólla, hijrotor hakikot ki? Añí zobin ziyánor mazé aiccí, híyan zobin añár né naki no? Híyanor mazé añáttu hon halot goille, hon halot gorí solile añáre ador muhábbot goríbo de. Híyanor mazé añáre ham goittó dibo de. Híyanor mazé añáre toiyari goittó dibo de. Sifot honnúa táa foribo, Allar nobir íba táa foribo né naki no, táa no foribo, íba no táile farim né? No farim. Totolla, age nizoré niyote sinon, hosúri nizor gán niyote sina foribo. Zodi nizor hosúri nizottú no dekír, no sinir héng hoódde óile, ar ekzonor hosúri di faida nái. Bangladecór zobinor mazé mastor, Daktor Yunus, Tarek Rahman, Hasina, kessú no goríbo, honikké. Dhuwá zargúa tattú mozbut zodi no gorér héng hoódde óile, honókkiyoré honikké kessú gorí no de yó, no dibo yó. Dhuwá zodi mozbut óiye héng hoódde óile, Tarek Rahman ó gorí dibo, Hasina yó gorí dibo, Daktor Yunus ó gorí dibo, kiyá? Age gairot, Allar hókum mozin, Allar nobir torika mozin, nizor self defense goríbolla, nizor dhuwá nize mozbut goijjé héng hoódde óile, rasta bair gorí dibo de Allaye. Duniya yián Allar, bonda iín Allaye di feçáiye de duniyait, héndilla. Nattar dolor mazé táile, ar ekzonor háñcor mazé kutta muni táito sór héng hoódde óile, kuttar sifot loiyaré solir héng hoódde óile, te hé hísafe Allaye kuttar sifot loi solile insanor faida dibo né? No dibo to. Zalemor sifot loi solor héng hoódde óile mozlumolla ziyán rahám asé yían duniyait dibo né? Allaye rahám yían duniyair muúntu sabit gorí dibo né? No dibo. Totolla age zaré te sino, Bangladecór zobinor mazé tabber fuaindor pawar soler ehón. Bangladecór zobinor mazé Bormar sistem zibá asé, híba borabor asé. Bormar mazé bicí ottisar óiye de hotálla Allaye zobin híyan sáf gorí felibálla óit fare hijrot goráiye de. Zodi Bormar ottisari hín zodi hijrotor zobinor mazé ór héng hoódde óile háir asé né? Háir de nái falla. Te hotálla zaré te sinon nan bicí behétor. Acá gorí de naraz no óiba, lamba ói giyói. Assalamu alaikum.